¿Qué onda, gente? Hoy les traigo el desempaquetado del Hub 5 en 1 de Hue Green. Este adaptador se conecta a tu lap, tablet o celular por cable USB tipo C. Tiene una conexión USB tipo C para poder cargar tu dispositivo con carga rápida hasta 100 watts. Tiene un puerto USB 3.0 con velocidad de 5 GB por segundo. Dos puertos USB 2.0 con velocidad de hasta 480 MB por segundo. Y una salida de video HDMI 4K a 30 Hz. El USB 3.0 es el ideal para transferir los archivos, mientras que los otros dos los puedes usar para conectar teclado, ratón y otros accesorios. Si te gustó el video, dale like y sígueme para más videos así.